Thawngpang chungah kan lut pah hna lai i atu nai ka chim cang bantukin kha tuzan thawng ka chim dingmi hi fuatnak ai tel lo. Cun ṭanhlei ai tel lo. Thil sining kha dik ning te ka phuan lai i tuzan kan ruah dingmi hi point pali si lai. Pakhatnak ah CNO CNDF nih Ngawn pastor pa an vuaknak kong le a pahnihnak ah Taingen operation dirhmun. A pathumnak ah CDF Hualngoram le Hualngoram mipi nih Hualngoram khi CNO CNDF kut ah an pe lam pe lo timi kha ka langhter lai. Anmah Hualngoram lei nih zei bia dah an chim ve? Hualngoram buainak kong he timi kha kan langhter lai i a palinak ah MDF Mara nih Chinzuar Rakhan Esal MDF Mara nih CDF Mara Chinland Council chungtel in an zuarpiak kong kha ka van chim chih te lai. E tuzan kan ruah dingmi cu mah te han si hna lai e. Mah te kha tuzan kan ruah hna lai. E nan hawi le zong nih thawngpang thei cio hna seh ti nan duh ahcun share tuah cio law thawngpang dik cu zeidah si timi cu kan kal thluahmah lai. Vantel Laisak khuailam i thuphan si sim ding na thei cawk. Thuphan chim ding si lo, thuphan chim ding ka theimi si loin Nan pu le pawl nih Chinram ca federal democracy kan ser lai ai timi hna nan pu le pawl nih mipi cung lawng ah harnak pek loin kan pastor Pathian bia kan cawnpiak ko le thlarau lei kan pastor le kan pa le pawl AA nih thlanglei Palewa lei ah a tuahsernak diklonak a kalpimi kha Chinram thlang chaklei Chinram Laitlang ah CNO CNDF nih an tuah ve cang. Mah kha ka langhter lai. Zeiruang ah dah mah thawngpang ka langhter lai ka chim lai ti ahcun hriamtlai phu dang nih civil minung le pastor cungah an kut an thlak ti lo hna nak ding caah le Chinram hriamtlai phu hna nih kan thil tuahmi vialte hi a thli tein kan tuahmi siseh le le lenglang in kan tuahmi siseh media The Chinland Information pa nih a kan thei dih hin teh timi in thei hna selaw thil dik ṭan hna selaw civil caah hnahnawknak harnak pe ti hna hlah seh ti ka duh caah mah bantuk bia hin chim kaa timi a si. Okay. Uh, pakhat ah kan lut hna lai i nan dam cio lai a si lai tiah ka ruah i tuchun Sunday si. Nan i pum cio lai tiah ka ruah. E zei si poah ah Pathian thung kan dam i thawngpang kan ruah ṭhan khawh hna i pakhat ah kan ruah dingmi cu CNO CNDF nih Ngawn pastor pastor zong a ṭuanmi evangelist zong a ṭuanmi pa a kut an thlak kong kha kan ruah hna lai. CNO CNDF nih zei zei ruangah dah Ngawn pastor pa a kut an thlak, an vuak, fung i an tuk timi kha ka van fianter lai. Thuphan a chim a timi pawl le li company a ra ṭhan cang a ka timi pa cate tual lo tim seh nan min zong mak ngai le nan ni lei hi ṭha tein rak ngai li sin si lo cu mu ṭha tein rak ngai. Atutan thil cangmi hi 2023 in 2024 in 2025 tiang a cangmi thil si. Mah ngun pastor pa hin CNO CNDF nih voi thum tlaih i an tlaih i voi thum a inn ah an lu hnawh. E thil a can ning cu a dang kan van luh hlan ah Ngawn pastor pa An vuakmi pa hi zei bantuk minung dah si ti ahcun pakhat ah Pathian rianṭuan a si. E, Min Aung Hlaing nih aana a tin hnu in khan CDF pengtlang hriamtlai phu cio an dir hna. Cun Chin Nation Army cu a um cang ko. E a um i Falam peng cio, Falam peng chungah pengtlang dang hriamtlai phu an van dir cio. An dir cio i Hual, Annih atutan i an tlaihmi pa i an vuakmi pa Nguan pastor pa hi a khua cu Lianna. Old Liannak si. Liannak khua timi ah Falam peng Liannak khua hi pahnih a um. A thar le a hlun um i old and new timi Liana timi a um. Liana khua ummi si. Le mah pastor pa nih Chinland cozah sin zongah Hualngo ram a dirka in Chinland Council sin zongah rian member in rian a ṭuan cangmi si i cun Lianna khua i Hualngo ram an dirka te ah Hualngo ram support ding ning le or an policy kalpi mi a dik Hualngo ram ka ṭan la tiin Lianna khua Falam peng chungah a pakhatnak ah Hualngo ram a ra dirkamtu le a support tu a si. E, a support tu a si i atu Lianna ani he pastor pa he pastor rian a ṭuan pa in siseh pastor rian a ṭuan pa evangelist zong a caan a ṭuan pa mi si. E, ani he an pawcawmnak ding ca tiin meheh an zuat pah. Meheh an zuat pah i voikhat cu mehero kawl ah a fapa he ramtang ah an kal. Mehero kawl ah ramtang ah an kal i mehero an kawlnak ah khan liannak, aw liannak ram a kang. Aw liannak ram a kang i aw liannak ram a kang tikah khan a fapa le a ni kha mehero kawlnak ah an an kal lio a si ve. An mehero kawl he ai tong. Ai tong tikah atu CNO i an hruaitu pakhat CNO chung i aa telmi mu Chin Brotherhood CNO CNDF chung i an hruaitu pakhat nih CNO CNDF sinah report a tuah. Zei bantuk report dah tuah ti ahcun atu pastor pakhat min chim ka van philh. Pastor Valal Pastor Valal Soma a si i Valal Soma a si. Pastor Valal Sawmlian le Sawma le a fapa nih Falam peng lian ah ram an khang tiin khan CNO CNDF sinah report CNO CNDF hruaitu lila nih a tuah a tuah hna. A tuah hna tikah CNO CNDF nih an va kal hnawh i an tlaih. An tlaih tikah zeitindah an tlaih ti ahcun tlaih sawsawh si loin keimah nih ka phuahmi si lo aw. Pastor pa nih Pathian min chal in le Baibal min chal in Baibal a rel ta hnu ah mah bia a chimmi si mu. Baibal min chal le Pathian min chal in mah bantuk thil hi midang cungah a um ti lonak hna caah tiin phuang ko u, langhter ko a timi si. Le zeidah chim ka duh ti amah nih a ka chimmi si. Mehero cu kan kawl i mei a kang tikah a kan ṭai. A kan ṭai i CNO, CNDF i an ralkap pawl an ra i a kan tlaih. A kan tlaih i zeitindah an tuah hna ti ahcun an kan mei kan mit a kan huh an ti. Number one, kan mit a kan huh an ti. Tuak ko u. Atu lio mipi caah hriam a tlaimi ai ti CNO CNDF nih dawh pastor pa an tlai zongah tlai sawsawh si loin an mit an hu hmasa. An mit an hu hnu ah zeitindah an tuar rih? An hnulei kut pahnih an ṭek. A fapa cu zeitin an tuah timi cu a ka chim chih lo caah ka por lo ke cu por ka fuam lo li chim zong ka fuam lo. A dang thil ah li kan chim cu thil dang sin nain mipi sinah ka phuanmi thawngpang cu li ka duh lo. Le hri an ṭem hna i an mit an hu hna i an kalpi hna. An kalpi hna i mah thawngpang kha an chungle le a hawile kom nih an theih tikah CDF Hualngo ram sinah thawngpang an pek colh ve. Mah kong he pehtlai in nan zum lo sila pupui te zong nih a theih ko lai. Hualngo ram CDF sinah thawng an pek colh ve i Hualngo ram CDF pawl kutsaih an timi kei ah Hualngo ram CDF nih CNO, CNDF pawl cu an ra bawm hna i an ra hngak hna. Pastor pa tlaitu hna cu. E pastor pa kutsaih cu nan fiannak ding ahcun atu Falam peng i Stompong khi si. Stompong khi si i atu CNO, CNDF le nai i Hualngo ram an buainak kaih zan i buainak a chuahnak kaipi kha si. Ka zawn ah khan Hualngo ram lei nih an dirter hna i zei ruangah dah Ngawn pastor pa nan tlaih timi bia an hal hna. Mei lo sorry ram a khangh tiin CNO CNDF lei nih lehnak an tuah hna. An tuah hna tikah Hualngo ram lei nih zeitindah an leh ve ṭhan hna tiah cun okay nan chimmi kan theih. A si ahcun Ngawn pastor pa le a fapa nih mei an khangh, mei an duah, ram an khang timi tatte nan ngei maw? Evidence nan ngei maw? Tatte ṭha te nan ngei i evidence nan ngei ahcun Ngawn pastor pa Vanlal Sawm ah hi nan kut ah kan chia lai i nan kalpi lai, nanmah nih nan hruai lai timi kha Hualngo ram lei nih an ti ṭhan hna. An ti ṭhan hna tiah CNO CNDF lei nih tatti an ngei lo. They have no evidence. They have no evidence. Evidence an ngei lo tikah an thlah ṭhan. An thlah ṭhan i Hualngo ram ralkap pawl nih Ngawn CD Ngawn i an pastor pa cu a inn ah a fapa he an va chia hna. A inn ah an fapa he an va chia hna i a hnu ah CNO CNDF nih a inn le lo ah an va kal hnawh ṭhan hna. An va kal hnawh ṭhan hna kha zan nazi pasar zan nazi 10 a si. Kawlram caan in zan nazi 10 ah midang ah an i dit cang lai an ti lio ah CNO CNDF ralkap pasarih nih Ngawn pastor pa inn cu an va luh hnawh ṭhan. A voi hnih nak an va luh hnawh ṭhan. An va luh hnawh ṭhan tikah a fanu le a fapa mithmu bak ah a nu a nupi mithmu bak ah a nu le chungkhar mithmu bak ah an va tlaih ṭhan i Leilet CNO CNDF an umnak an sakhan Leilet ah an kalpi. Ka zawn te ka van pial ta ka duhmi cu zei he dah ka lawhter ti ahcun Farasi miphun a lenglei in cun kan thiang, kan thiam cem, kan fim cem, biaknak lei zong kan i pe ai timi mikip sinah Pathian min a chimmi le Pathian bia a chimmi Farasi miphun Jesuh Khrih kan biakinn kan Pathian vanlam cungah a thi khawhnak ding caah le a sualnak an hmuh khawhnak ding caah a nu Mary a nu Mary mithmu bak ah Jesuh cu an tlaih i misual bantukin an kalpi i an hrem. Mah zawn te Ngawn pastor pa CNO CNDF nih an tlaih lio te an tlaih kong a ka chim lio cu ka mah te ka mitthlam a cuang. Farasi miphun nih Jesuh Khrih an thah khawhnak ding caah vanlam cung i an khen khawhnak ding caah an nu Mary le a unau hna mithmuh bak i an hruai i misual sual an pu i sual case an kalpi a sualnak le an hmu kho taktak fawn lo. An hrem an hrem i a donghnak ah cun tha beh. Le atu ka bia ka van pe la zeidah ka van chim duh ti ahcun a fanu le a fapa a chungkhar mi hmuh bak ah CNO CNDF nih ngawn i an pastor le evangelist zong a ṭuan chihmi atu Valal Soma cu an kalpi. An kalpi i Leilet sakhan an phan. Leilet sakhan an phan i Leilet sakhan an phan bak in Huang Ngawn pastor pa sinah CD, CNO CNDF ralkap nih zei bia dah an chim hmasa timi cu laksawng kan i pek lai an ti. Laksawng kan i pek lai an ti. We give you present. Laksawng kan i pek lai an ti. Or we will give you a present. Kan i pek lai an ti. Zei laksawng ko dah siah tiah ka ruah lio ah CNO CNDF ralkap pali nih ka kut pahnih an tlaih i vawlei ah an ka bawkter. CNO CNDF ralkap nih ka kut pahnih an tlaih i vawlei ah an ka bawkter. An ka bawkter i thingten thing a ngan taktakmi ralkap i hremnak pawl, ralkap tuknak thingrua bantuk pawl khi an va lak i zei laksawng ko dah an ka pek lai ka ti lio ah ka ṭawk le ka keng ah voihra fung in an ka tuk. Ka ka ṭawk ah fung in voihra an ka tuk i mah hnu ah zeitindah an ka tuah ṭhan ti ahcun thonginn chungah thonginn chung thonginn chungah inside the jail kan ti la maw inside prison chungah zanli le ningli an ka chia tiah ka sinah a chim. 4 day M49. They keep me or put me inside the jail or prison tiin ka sin a chim. Tuchun ah kan chawnmi a chimmi ka ngaih tikah keimah tu ka ngaihchia. A fapa kha keimah van i siter ve ning law, a chungkhar kha keimah van i siter ve ning law, pastor pa keimah kan i siter ve ning law. Jesuh Khrih Farasi mi pawl nih an hrem lio ah dai te um bantukin ngun pastor pa nih cu kei cu dai tein ka um. An ka halmi lawng kha mah zawn te ca si lo timi te lawng ka leh hna ti. Chin mipi ca hriam kan tlaih Federal Democracy hmuh khawhnak ding caah hriam kan tlai aa timi CNO CNDF nan thil tuahmi fi a nung taktak. Online chungah cu Pathian min in a khat nan ka in Pathian min in nan ka aa khat. Pathian bia in nan ka aa khat. Nain nan tuahsernak le a chung le a leng ca ai dang bak. Chungthu lengnal timi le Farasi miphun cu zeidah zei he dah na law tiah cu a lenglei cu an a daw taktak. Sualnak tuah balmi an lo lo. Farasi chan ah khan media um sehlaw Farasi miphun Jesuh a thattu Farasi pawl khi Jesuh sualnak kawltu a hremtu Farasi pawl khi mah lio ah khan media um sehlaw online chungah lihchim an cak taktak lai. Farasi miphun he tu ah sian sian nan lo cang. Ka bia fak lai. Zeiruangah pastor tiang nan kut nan thlakmi cu ka duh lo. Federal democracy kan hmuh khawhnak ding ah le ram a ngei lomi kan Chin miphun thisen nih a khatmi Chinram eiding tirawl a um ti lonak Chinram eiding tirawl a um khawhnak ding ah le kan ram ah nuhrin covo kan ngeih khawhnak ding ca tiin kan si khawh tawk online chung siseh hmun kip ka kip kal ding ral a tuk mi nih an tuk chaw le va pe mi nih an pek lio i ral an tuk lio ah a thli tein pastor hna tlaih i sakhan chungah Farasi miphun i Jesuh an hrem bantukin pastor hna na kan hrempiakmi cu lung a fak taktak. Nai ah Rakhan AA nan pu le an pu le nih Palewa pastor pa biakinn i a lawipa an au i Rakhan AA pa nih ka zawn hi a thong i a chuih i a lam i a vuaknak ah a hnaruk a kiak. Atu ah Rakhan ram Rakhan AA siasal a biami nih Palewa ram ah an tuahmi thil Chinram chungah CNO CNDF nih nan tuah ve cang. What is this? Mipi sinah mah kong nan phisin hau. Li in nan phisin ahcun Ngon pastor pa ka kal hnu lai i keimah bak interview ka va tuah lai. Ka thil dik ka chimmi ruangah lehnak nan tuah i a dik lo ning in lehnak online chung nan tuah ahcun keimah lila ka kal lai i interview ka va tuah lai. Face to face bak in. Nan tuahsernak he nan cungah a tlung te lai. Vawleicung cu things will be changed. Thil timi cu aa thleng te lai. Atu i harnak nan pekmi vialte hi Chinland cozah pi nih an mitthli an hnawhpiak te hna lai, teinak kan hmuh te lai. Nan duhning pawl ra cawlcang ko. Nizan i Salai William Chin CNO CND an hruaitu pa lam cu Chinland interview tuah lio Pathian min hna do bia na kam ngam cu. A chunglei thil in kan thei dih ve dakaw. Zeiruang dah hin tluk ka bia fa? Aha. Pastor tiang kutthlak cu AA cu siasal biami an si. Saram lungthin a kengmi, saram lungthin nam han i a lungthin a chia duhmi Rakhan miphun an si. Okay, annih cu aa zum lo tu pen si cu dawtnak an thei lo cu ta. An miphun kan si lo cu ta. A kan kan pastor hna cu an hrem zongah ruah awk khi ai dang. Asinain Christian ai timi Khrihfabu ai timi nih Ngawn CDA, Ngawn pastor pa le evangelist a ṭuan cuahmahmi Nan au riangmang i a palnak le a sualnak nan hmu lomi lei le sakhan ah vuaihra fung i vawlei ah nan bawkter i a hmah a hmur vawlei nan dawpter i a keng le a ṭawk ah fung in vuaihra nan tukmi kha a tuktu nan kut kha a ṭuanpiakmi a Pathian, a rian a ṭuanpiakmi Pathian nih a philh lai lo timi ka rak hngal lo. Nannih nih cu thil hin kan thup kho men ngai, kan thup kho ngai lai tiah nan ruat men lai. The Chinland Information pa hmai ahcun zeihmanh aa thup kho lai lo. You can't hide anything in front of my eyes. Hawl ah siseh, education ah degree ah cun an ka tei ko men lai hruaitu cheukhat. Language hawl ah cun Mirang nan tiah, Kala nan tiah, Kawl nan tiah, Mara lei holh nan tiah, Lautu holh lei nan tiah, Hakha holh nan tiah, Tidim holh nan tiah, Mizo holh nan tiah, ka thei pa lomi holh hi a um lo. Cu lawng si lo, a thli thup in mipi hriamtlai kan si i federal democracy kan hmuh khawhnak ding caah mipi ca rian kan ṭuan kan ti cu mah lio ah a thli thup in thil nan tuahmi hi a thei la lo ting ka ruat hlah. The Chinland Information pa ca cu Chinram ca bi tuk. Chin State, Chin State kan mit ah bi tuk. Mah ka chimmi kong ah hin lih nan ti ahcun lih ka chimnak tette rak pia te u. Cun atu ah comment ah ra ṭialmi pawl CNO CNDF supporter lih na chim ah ka tim pawl lih ka chim ah tette rak pia tu ah. Pastor pa nan duh ahcun interview ka tuah sual lai online chungah. Online chungah ka langhter sual ahcun nan mualpho chinchin lai. Cucaah the Chinland Information pa nih nan sualnak hi in ngeichiu kan ti hna lio ah dai tein nan um lo i nan hawl i nan lih in nan pehzul ahcun vawlei kili a ummi Chin mipi le Kawlram mipi hmuh ding in hin thawngpang hin ka phuanzar lai. Pastor pa fung in nan tuknak kut kha What will happen? I don't know. Zeidah cang te lai ka thei lo. SAC ralhrang kan do kan ti. SAC ralhrang kan do kan ti. Mipi ca rian kan ṭuan kan ti. Nan mipi ca rian ṭuanmi cu kan mipi le kan pastor hrem man a si lai. Mah tuzan thong ka chimmi hi thawngpang ka chimmi hi CNO CNDF ca lawng si lo hi Chin mipi hriamtlai phu dihlak ca a si. Chin mipi ca le Kawlram mipi ca ti ko seh. Chin hriamtlai kong rung chim ko seh ti. Chin hriamtlai dihlak zong nih pastor kut thlak hei ti le pastor zeirel lomi zeirel lo in duhpo in a ti ngammi hriamtlai phu chungah tampi kan um. CNO CNDF lawng an si lo. Nanmah le nanmah nan lam nan i phih. Pasal nan ngam ah cu ralkap le ralkap i phawm u. Pasal nan ngam ah cu ralkap le ralkap, ralkap i tlai u. Civil minung civilian sualnak ngei lomi hei tlaih, hei hrem, hei vuak. A kan ti ngam la lo, a kan vei ngam la lo. Vawlei cung cu a bi tuk. Vawlei cung cu a bi tuk. A hlei in Chinram cu a bi tuk. Thawngpang hi i theih a awl tuk. Le chim ka van duhmi cu CNO CNDF nih pastor pa, pastor Valal Chuma, Chuma, Ngawn pastor pa a kut nan thlakmi le sualnak a ngei lo buin Farasi miphun nih Jesuh an hrem i an tuk i an tha bantukin Ngawn CDM pa, CDF pa cung i nan tuahsernak kha ngaithiam nan hal lo ahcun nanmah nanmah nan thluachuah nan i phi lai. Nanmah pawl kha nan thluachuah nan phi lai timi kha Ngon pastor pa Siano CNDF nih an tlaih i fung in an tuk i an vuakmi kong he pehtlai in ka chim kho tawk siseh law tuzan ah zeiruang dah khatiang kha ka chim civilian dang sinah sehlaw thil dang ding si. Nain pastor Pathian rianṭuanmi cung i sualnak a ngei lomi palnak a ngei lomi sualnak le palnak a ngei a ngei lomi SAC ralhrang bantuk in siseh Misual hriamtlai phu bantukin nan au riangmang i ka pal lo, ka sual lo, keimah tuahmi si lo a ti cuahmah ko buin fung in nan tukmi cu nanmah pal si cang caah nan pal bantuk nan inn hau te lai timi kha chim ka van duh. E sian au sian deuh kan fuat hna caah si lo. Thil dik hi mipi nih thei hna seh law mipi nih hi mipi hriamtlai dihlak chungah hin zei bantuk hriamtlai phu in dah Lungthin ṭhalo a kengmi Chin mipi cungah dawtnak taktak he rian a ṭuanmi an si i zei bantuk phu khi dah dawtnak taktak he rian a ṭuan lomi an si timi kha thei hna seh ti ka duh caah Chin mipi sinah ka phuanmi si. Cun thong ka chim tikah a thinhungmi na thinhung pei na ka ti ka thinhung lo ka zia ve reng si ka cu. Keimah muisam keng ve keng ve dan hrimhrim khi si. Mm. Zangfah tein Rakhan e tuahsernak cu chaklei Laitlang ah cu rak kaipi hlah u. Chaklei Chinram ah cu rak kaipi hlah u, rak chuahpi hlah u timi kha sawmchih kan duh hna. Tuzaan ka chimmi kha CNO CNDF ralkap ca lawng si loin Chin mipi dihlak ca hriamtlai dihlak nih kan pastor te hna upat nak ngei loin zeirel lo phun cun civilian zeirel lo phun i um le vei pawl kha kan hman ve lonak ding caah ka, ka van langhter khunmi a si. Mipi ca rian kan ṭuan timi hngal usih. Mipi meithal le fung te pawl kha mipi hremnak ca a si lo. SAC ralhrang dohnak ca le SAC ralhrang hremnak ca a si timi zong kha ca chih kan duh hna. Okay. A si ahcun a pahnihnak kan lut hna lai. A pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun tangin Kale i a rak kaimi tangin operation kong he pehtlai in atu tiang Alan song ka langhter lo ka langhter rih lo caah khan a ka halmi tam tuk nan um cang caah ka van langhter lai i langhter awk a ṭhami lawng kha ka langhter lai. Tangin operation hi kahdohnak an kalpi thluahmah. Operation ngaingai ti tikah operation ngaingai khi si loin sac ralhrang chaklei Chinram Laitlang lei ah luh ai timmi le kai ai timi pawl kha Chinland Council ralkap chungin CDF CDF KKG cun CNA PDF Zoland cun PDA Tidim cun CDM CDF Sin le CNO CNDF chung kha pariat hrawng caan a tel an ti i frontline ah caan um lo. Anmah pawl khan si. Mah nih kha an kham cuahmah hna i atu in kahdohnak fak ngai. A hlan CNA kha tuan te ra phan hna sehlaw li ka chim lo. CNA kha tuan te ra phan hna sehlaw Leilet kei ah khan CNO CNDF nih khan CNA kha kham hna hlah sehlaw Leilet ah khan riater hna hlah sehlaw SAC ralhrang nih hmunhma kan chu manh la lo. Asinain CNA pawl tangeng lei i sac ralhrang rak kai ti an theih bak i zuan ai timi pawl lei le kei an kham hna caah khan a rau cang. Mah karlak ah khan atu Mualpi chak i a ummi khua fate inn sawm ah inn 15 hrawng a si, a min ka van philh. Mah khua tiang ah khan sac ralhrang ra lut. CNA le CDF dang an va phan ning khan an ṭhuat hna i atu sac ralhrang nih Kan mipi ralkap nih an lak ciami hmun a kan chutmi kha CNA le a dang i bawm i CNA hruainak an kal tu cu i bawm in an lak ṭhan cang. SAC ralhrang pawl kha hnu an tawl ṭhan. Hnu an tawl ṭhan i zanzan zong kha kahdohnak a fak ngai. Kahdohnak a fak ngai i ruahpi le a sur taktak a tuk taktak. I hmu kho i hmu zong khi a har ngai an ti. Kap hnih karlak i drone zong hmang kho lo. Atu tan Kalay a rak kaimi sac ralhrang pawl hi zei bantuk zeitluk in dah an thazaang a ṭhawn tiah cu ralkap 200 leng an si. 200 leng an si. Atu tan Kalay a rak kaimi le CC ralkap le PDF Zoland phone i khi zakate a level hrawng khi mipi ralkap hmanh khi kan tlawm deuh an tlawm deuh kha hrawng khi an si. I Kalay lei in khin sac ralhrang nih miapi an ra bawm hna. Kalay a ummi sac ralhrang pawl nih Chinram ah kai ai timmi Tanging lei hrawnghrang a ummi atu sac ralhrang 200 hrawng cu meithal hriampi an rak kahpi hna i an bawm hna. I cun drone le ceilak an rak phur sac ralhrang pawl. Drone he tanglei he cunglei he tikhan an i ṭhua ko. Ruahpi sur lakah an i phum peng. Kan pasal ṭha hna zong pasal kan si lo maw an ti i tu an kham cungmah hna. Kahdohnak pehzul cungmah a si tu hi. Kan hmun ah kan chunmi pakhat cu CC ralkap le PDF Zoland nih an chu ṭhan cang hna i sac ralhrang tu kha zahan zan tiang cun hnu an tolh. Tuchun pehtlaihnak kha tuah kho hna lo ruang cu lan a chia kahdohnak pehzul an kalpi caah khan chawn awk an ṭha lo. E zeidah chim ka van duh ti ahcun tutan sac ralhrang rak kaimi pawl hi CDF thazaang siseh, CNA thazaang siseh, a hlei in kan ram ai timi kan ram ai timi mu PDF Zoland le CND, CNDF, CNO, CNDF an thazaang a cak lo i thlanglei CC ralkap pawl an va bawm hna lo ahcun CC ralkap lawng nih an chei lo sual ahcun lak sac ralhrang nih an phau hna lai i Chinram an kai ṭhan lai. Falam an lu lai Tidim kan thei lo pangmah nih. Anmah le Pathian lawng nih a theih, an theih. E chim duhmi cu Kalay ah rak kaimi sac ralhrang CC ralkap nih an kham, CC ralkap le PDF Zoland nih cu an kham ko. An kham ko nain Salai Peter Thang nih CNDF kan tam cem a timi kha cu lih lih lakah a ngan cem si. Lih a chimmi dang kha cu ai dang um ko seh. Lih dang ah lih ka hei ti ko nain kha a dang tuah kha serious tung ka hei lak piak lo. Nai ni zan i interview an tuah i motor cung i a lu ti hi a tong pa i ka chim la lo kan mah ralkap CNDF kan tam cem ti a chim cu. Kan ralkap kaa khi a ummi pawl kan kan thei ko hna cu kan chawn ko hna cu. Atu i Tange a rak kaimi sac ralhrang kham cungmah mi CNA khi zei bantuk zei bantuk pawl dah an si? Mipi nan theihnak ah ṭamha lei minung an si. Zei bantuk dah an si? Leilet kai i CNO CNDF nih an khammi hna kha dawn si cu atu i tange tange a rak kaimi Falam ti pawl Tidim ti pawl lut ai timi CNA a kham cuahmah tu hna sac ralhrang a kham cuahmah mi khi leilet kai i CNO CNDF nih innka an on piak duh hna lo i an kalter duh hna lo i an khirmi hna kha dawh hmun dang lei i an lut i atu ah tangen ah sac ralhrang kham cuahmah cu ti rawl ṭam ti hal in ruapi sur lakah ral an do cuahmah cu tu ah. Laika zong zeidah chim ka van duh ti ahcun Salai Peter Thang nih CNA an phan lo bai ngia ti. Atu ah CNA li chim lo te CNA le KKG ti pawl khi um hna la selaw CC ralkap um hna la selaw CC ralkap nih bawm hna la selaw PDF Zoland lawng sela cu PDF Zoland nih sac ralhrang zan nih a kham khawhnak ding lam pakhat ma um lo. I fuan ha seh ka ti ca ka chim mi si lo. Thil cu a sining chim ding si hruaitu nih cun li rumro in online chungah phuan. Kanmah CNDF kan tam cem hei ti. CNDF ca tu ah hmun li khua li hrawng ah an chia hna. Ramri an sorry lam lamkam an chia mi zawn um. Hualngo ram lei an an lut khawhnak ding ah le Hualngo ralkap he security an ṭuan piak hna. Salai Peter Thang le CNDF kan tam cem ti lo ka thling bak a sa. Atu lio ah zei sac ralhrang tu kan do cu Hualngo ram doh caan si lo. Falam pi nan lak ciami thisen in nan cawk ciami ah sac ralhrang lu na tim hi, kai na tim hi. Hualngo ram nih nan ram an chu hna lo. Zahau tlang an la la lo. Falam khua chung an lut la lo. Ka thei an lut la lo. Mah tu thinlung pui te la no le nan ngei lo. Hualngo ram CDF tampi ralkap zong khi kaa theimi tampi an um. An police pawl zong kaa theimi an um. CNO, CNDF lei zong i an hruaitu tampi advisor phun zong ka theih ko hna. A hlan zong kan kom ko hna. Nain online te khi bia bia dik ka van phuan thluahmah tikah an ka kom duh ti lo i an ka thla thluahmah atu an ka chawn duh ti lo si ko. Le atu ah Hualngo ram atu ah Hualngo ram CDF tangen an kal kho ti lo. Zei ruangah CNDF ruangah a si. Cun CNDF zong tangen ah an kal kho ti lo. Zeiruangah Hualngo ram ah buainak an ser ruangah a si. Tangen i sac ralhrang a rak kapmi hi Chinland cozah nih limit a ngei ve i a za cang a tiah lam a kian sual hna i nan ziaza le nan ruan a ṭhat lo ahcun nan cawlcang nih a ṭhat lo ahcun lam ti cu kan dil ko nain dil ping kho si lo cu. Vawlei nih a cal lo caan a cal ti lo cu ti cu amah ti a zut i a sat ko. Cu ve bantuk CC ralkap zong meithal kuan ceilak an ngei ve lo. An meithal kuan a dih i an drone a dih ahcun CC ralkap hnu an tawl sual i an kian sual hna ahcun Falam le Tidim ah sac ralhrang thazaang a chap lai. Cucaah zeidah ca CNDF zeidah ca kan tuh hna ti ahcun Hualngo ram nan ram lak nan timi le chut nan timi le fir nan timi kha ngol chung u law chia chung u law tangen i a rak kaimi sac ralhrang pawl khi an lam kham va bawm hna u. Cun zei bia dah chuak rih? CNDF nan, nan lungthin a chiat ning cu ka khuaruahhar. Tangen i sac ralhrang rak kaimi Hualngo ram pawl nih an kham ve hna cu CNDF cu kan kal la lo ti mit bia hna chuak cu. Zei bantuk dothlennak dah si? Ok, tangen kong he pehtlai in kha cu kha vial kha siseh law kahdohnak pehzulh a si. E, A thangthang khi bia ka van let ta la mu. Hualngo ram ah CNDF nih hmunthum ah a ralkap an chia an chia ahcun hmunkhat ah ralkap zeizah dah an chia hna? Hmunkhat ah khin ralkap 20 le 15 karlak an chia hna. Cheukhat cu a tling mah zah zong an tling lo. Hmun hmun thum lawng si lo hmun li ah khin um i hmun li ah ummi pawl kha cu a bu bu deuh ah ummi an si. Nain lamdang tete ah outpost ah an chiami tahchunhnak ah Hualngo ram nih khin CNDF va nam sual hna sehlaw an ra cang timi thong petu ding ah khi an chiami tete zong khi a dang te an um hna. Le an chiahnak hna hmun kha cu van chim awk cu ṭha lo ka chim ah kha cun thong petu hna khi an ka rel lai i Hualngo ram a dirkamtu le a bawmtu hna an ka rel hoi la le vei e CC media an ka ti hoi la Chinland Council media an ka ti hoi la Hualngo ram media an ka ti hoi la. Yeah. Mah kong kha cu hei um sehlaw atu ah zeidah chim ka van duh ti ahcun Hualngo ram mipi le Hualngo ram ralkap nih CNO CNDF kut kut ah CNO CNDF sinah Hualngo ram pek an tim lo timi ka tuzan ah official te mipi sinah thanh kan duh hna. Hualngo CNDF lei nih meithal an pua sual ahcun kahdohnak a chuak lai. CNDF lei nih an pua lo ahcun kahdohnak a chuak lai lo. Kuttum in cun a vua cang voikhat. Kuttum in cun nizan ti nih an vuak cang ka chim cang kha. CNDF lei nih kuttum in kan vua hna la an ti. Okay an ti an vuah. Hualngo ram lei nih tleklak an ṭhuat hna i CNDF lei nih kanmah pal si an ti i hnu an tawl ṭhan. An kir ṭhan. Chikkhat te maw hngirhlian kanmah lawng hna cu CC nakin CB pei ral an tei deuh hi. Nan CC pawl cu Thantlang zong kan lak khawh lo hi. Vei maw hngirhlian kan van i let tlah aw. CB nih anmah lawng in bia kan van hal ve lah. Sakhan an lakmi pakhat te rak ka chimh. There is my question. CC nakin CB an tha zong ṭhawn deuhnak zong van langhter chih. CDS Chin Brotherhood CC nakin an ṭhawng deuh nan tinak um ahcun tate van langhter u. Thantlang hman la kho lo nan ti a dik an la lo a hman. Ka bia ka van pial ta la. Thantlang lak khawhnak dingah hriamnam thazaang kan a kan dei maw? Cun Thantlang khi va la si law Hakha lei in ti a zut peng khi phi peng a hau lai. Hakha le Thantlang karlak kahdohnak a um peng lai. Hakha kan kah hlan chung cu. CBCC nan ṭhawng deuh nan ti a ṭhawng deuh na rak ka langhter tuah. Sakhan tam deuh an lak nan ti an lak deuh hriamnam in siseh, ralkap thazaang siseh, khuapi an lak in siseh, khua an lak mi siseh, van chim tuah. Falam an lak a dik. Phu 20 le phu hnih nih an lak. CB chungah phu ruk lawng an si. AA he phu sarih. A dang vialte cu phu hlei phu 20 le phu hnih ah CB chungtel phu ruk lawng. Mah hmanh ah kha Falam lak ah kha M, MDF Mara hna cu an um lo cu. MDF Mara hna cu an tlawm te. MDF Mara an um lo. CB an ṭhawnnak le an power cu van langhter tuah. Cun CB CC nak an ṭhawng deuh timi pawl online chungah au khuami pawl Thantlang ma la kho lomi CC a soiseltu hna CC an chambaunak van langhter tuang ca an palnak van langhter tuang ca Chinland cozah ṭhahnem lonak van langhter tuang ca CNA CDF an ṭhahnem lonak van langhter tuang ca Cu hlan vialte operation an tuah dih. An tuahmi operation ah CC nih an lak lomi hmun pakhat hmanh a um lo. An lak lomi cu Thantlang lawng si. Thantlang khua chung khi nangmah nih na mit in na va hmu maw? Ka mit in ka va hmu. A fawi lo. Rocket in kaa haumi hmunpi tampi a um. Thantlang khua chung an ummi sac ralhrang pawl cu Special Force Training an kaitermi pawl lawngte an si. Ti le rawl loin vuet ni tam tuk training an rak kai tukmi le an chiami hna an si. Ralkap dang sawsawh an rel lo, an lo lo. CC ka ṭan tuk tina si lo ah. Nangmah nih ral na do maw, keimah nih ka do maw tu ah zei na soisel ngam hna? Chinland Council na soisel ngamnak nan soisel ngamnak ding lam pakhat hmanh ka hmu lo kei cu. Mipi tangka in ral an do a dik. Mipi tangka in rawl ei a dik. Mipi tangka in hriamnam an cawk a dik. Asinain aw an nunnak pakhat khi na tangka le na hriamnam nakin a sunglawi a sunglawi deuh. Annih cu nang cu na ngeimi cheuthum ah cheukhat ram caah le mipi ca ralkap ca na pek. Annih cu kan ralkap hna cu an ngeimi nunnak dihlak an sampar i an kepar tiang dawh ram ca an pek cu. Thantlang an lak kho lomi hi a tak ko cu a soisel ngam ding nan si lo. Thazaang petu ding nan si. Kan ralkap hna nan tha chia hlah u. Pathian nih a rem a ti lo ca si. Nan lung tu rual ko seh. Mipi nih kan i dirkam ko hna hi thazaang kan i pek ko hna hi titu ding nan si. CDF tampi zei ruangah dah an chuah an zam? Mipi nan hawl ruangah nan hawl tam tuk. Thantlang man nan lak kho lai Thantlang CDF ve Hakha CDF ve bebe nan ti. Soiselnak lawng te khat ca dawh CDF tampi le CNA tampi an lung a zor i an zam cu. Nang nih cu na ngeimi cheuthum ah cheukhat ram ca na pek. Annih cu an ngeimi dihlak an sampar an kepar tiang CNA an si ah CDF an si ah an pek. Minung pe si cu Pathian an si ṭung lo. Pathian a changtu Satan hmanh nih thil vialte a duhning a tuah kho dih lo. Zeidah tuah kho lo nunnak thaw pe kho lo Satan nih. Chim duhmi cu an chambaunak tu hmuhpiaknak thazaang petu ding kan si cu. Nangmah nih Chin ralkap a thazaang an thazaang na pek hna lo an chambaunak an thazaang nan pek hna lo ah aho dah pek hna lai? Hngirlian, cu ruangah kha ruangah ti chim awk cu a dong lai lo. Zei rian paohpaoh hi biatak tein an tuahmi paoh nih cun teinak cu hmu si ko. Zei rian pawl hi biatak tein an tuah. Thantlang i operation an tuah khi lengtecel ah man va kal. Thantlang i ralkap zeizah dah mipi ralkap zeizah dah an kutke a bul. Zeizah dah nunnak a liam. Atu ah zeizah dah mit lo in an um. Zeizah dah kut le ke lo in an um. An nu le pa sinah kut mit lo a kirmi, ke lo a kirmi, Aizawl ah siseh, Delhi ah siseh, hmun dang ka dang ah Thantlang operation ah zeizah dah an nunnak a liam i zeizah dah na hliam na thei maw? Kan ra mipi ralkap ke cu soisel ka duh lo. Nang le kei nih cun kan ngeihmi chawva kan pek. A dik cheu thum ah cheukhat kan pek. Annih cu an ngeihchun nunnak pakhat an pek. Atu Hakha kal kal kong ah mipi buai ding um lo. Kan pu le nih an tuak ko. A caan phak tiang nan theih ti lai. An kap la lo ti si lo. CDF Hakha Sinzaw tangka thaw ko u. An herh. Tangka an herh. Hriamnam caah, eidin tirawl caah. A caan za tiang ka ti lai. Hakha kal kal kong zong mipi kan buai ding si lo. Nan thinphang hlah seh. A caan a zat tikah an kap te ko lai. An kap la lo an ti lo. Thantlang lak lak lo ko nan buai nan lungre thei hlah seh. Dawtnak taktak dawtnak taktak he Chinram dawtnak taktak he Chin mipi ralkap dawt CNA CDF dawtnak taktak he tangka a pemi minung zeiti hmanh ah online chun nan hol bal lo. Kan ralkap thangchiatnak nan chim bal lo. A ruang cu mifim nan si. Zeidah nan fimnak si? Kei nih cu chaw, chawva in siseh, thlacamnak in ka bawm hna, ka thaw ko nain kan ralkap hna cu an nunnak pakhat te pei an pek cu timi lungthin a ngeimi le a theithiammi nih a theithiammi minung nih zeitik hmanh ah tu tiang ah kan ralkap an soisel bal hna lo. Media an si ah, dia lo an si ah, mifim pawl nih CNA CDF chiatnak an chim bal lo. Raltuk kong he pehtlai aw. Tahchun ah kan ralkap hna khi thil ṭhalo an va tuah cu ka chim ko la keimah hmanh nih. Nain raltuk kong he pehtlai in cun media dia lo kan si ah a ong ngam ding kan si lo. A khuang ngam ding kan si lo. Hngirlian ram cu mipi ta si ralkap ta si lo. Ralkap cu minung an rel hna lo maw? Mi ralkap cu minung an rel hna lo maw? Ram timi cu ralkap le mipi umnak si. Ralkap nih mipi an ven hna lai. Mipi nih ralkap nan cawm hna lai. Kaka ram timi cu si, kaka ram sersiam timi cu si, kaka federal democracy ti cu si. Chin ram ah teinak kan hmuh tikah Chin ralkap National Army pakhat a dir te lai. Mah National Army le police an um lai. Police nih local khuachung ah rian an ṭuan lai. National Army nih ramri an kul lai, ramri an ven lai. Ralkap hi minung ah nan rel hna lo ma? Ah, tongse le na si ti ka fiang cang. A za kan let ti lo na bia. Cucaah zong fate in kan ralkap hna tu lio an tha zong dar taktak lio si. Chaw le va kuang siseh, hriamnam kuang siseh, nan soisel tuk hna mipi a zatawk a um. Thazaang pe cang u. Operation tuah ding tam tuk kan ngei. Kale, Kabo, Tamu lei siseh, CC ralkap nih va ṭum hnawi va bawm an hau. Kan ral a tam tuk hi kan ralkap hna nanmah nih nangmah le keimah nih thazaang kan pek hna lo i nangmah le keimah nih kan dirkamh hna lo caah aho nih kha dah dirkamh hna seh ti nan ruah? Minung cu zeitluk ai daw lomi hmanh khi nai daw tu va ti law ai zum lai i mi daw hmu ai hmu peng lai thinlung ah. Cu ve bantukin kan ralkap hna an thazaang der lio ah nan ṭhawng tuk. Thantlang cu an hnu ah kan lak te la ti mi bia te khi a chim a har lo cu. Nan lung a fak ko, nan pal lo. Nan ruah ning in thil a kal lo a dik ko. Nain mu Vawleicung cu a hmun a simpi lonak ram si tikah a tlamtling lonak a si tikah kan ralkap hna zong sung caan um lai, tei caan a um lai. An sung caan ah thazaang petu ding cu nangmah na si. Nangmah nih na ralkap hna Thantlang i Thantlang an lak lo ruangah CNA, CNF, CDF nan soiselmi hna kha a kut a mit a caw cangmi ti khua a hmu ti lomi an hawile kom nih live chung in siseh ca kan ṭialmi siseh thawngpang kan chimmi khi an rang ngai peng cu. Atu ah nai ka khual ka tlawn i Thantlang khuachung ka luh ah khan ka hawipa Rangoon siang kan kai lio i kan kai ṭimi pa a mit pahniar caw cang. Ka kal i keimah tu ka ṭap kan ti hna. Keimah tu ka ṭap. Pasal ka sinah ka ṭap bak. Ka chim duhmi cu ka zeitindah ka ti na bia ka rak ngai peng. Nan kan dirhmun zeidah law cang. A mit khua hmu ti lo. Na na thawng chimmi ka rak ngai peng. Ka hna ni ca theih nain ka mit na hmu ti lo. Na na lawng dong kan lawng dong lo nanmah nan um rih a ka ti. Keimah tu ka ṭap. A sau kum kho lo ka kal tak. Ka chim duhmi cu online chung in kan khualmi le kan aumi Thantlang nan la kho lo eh. Hakha hmanh nan kap ngam lo cu SCC ralkap cu zeihmanh nan si lo. Ei le din lo nan rian nan ti. An mitcaw ciami khua hmu ti lomi nih nan bia le nan thawng chimmi kha an theih tikah a fak tuk an caah. Nan fimpa ko ah fimpa ko fimpa uak ko ahcun thil hi ṭha tein ruah hnu ah caṭial siseh, aukhuan ding si, phuan ding si. Atu online chung i Thantlang hmanh nan la kho lai, nan kap kho lo ee. CNF hruaitu zei nan si lo ee. CDF hruaitu zei nan si lo titu pawl. Ratlung le Bihar ah kan suai piak tu. Thantlang khi alu ma tawm an kan kala tin Bihar ah kan suai piak tu. A ka dang rak kan chim tu. Nan umnak hmun sofa cung in khan zangfate mu rak kan au piak tuk ti hlah u. A au khomi pawl a laumi nih khi an bia kan zum le an hei thangṭhat nan nan hei thangṭhat ngai hna cu a caan ah ka bia fak pa lai fak pa seh. Online chung te khi au khomi khi zei zeidah zeidah hmuh duh pawn do mipi thluk ke na mer hna cu an duh caan ah CC ṭhatnak an chim lai an duh caan ah CB ṭhatnak an chim lai an duh caan ah CC an thangchiat lai an CB an thangchiat lai mah an chimmi pawl khan mi nan uar ci phun si tikah khan ṭhangang in an zoh i an ni ca cu zeidah hmuh dollar dollar an pek hna. The Chinland Information pa nih The Chinland Information pei ca tangka fang ka tel ka hmu ma? No. I don't get any single money from my page. La chim ka van duhmi cu kan um kan ṭhut hmun tein khan kanmah nih raldo tung lo i bio ha zeihmah thei ṭung lo i methel hmah a tlai bal lomi Mah lawng hmanh hi inn ah riak ngam lomi Laipa a timi pawl nih khan rak aukhuang tuk hlah. Kan pu le pawl um ko. Biohan suimi um ko. Zei Bible nih a chim khi zei pawl nih caan a ngei a ti khi zei pawl nih caan a ngei. Thantlang khi kan sung lo cu tu khi kan la kho rih lo a dik kan sung lo. Thantlang ah tawut half Mipi kanmah ralkap an um. Half sac ralhrang an um. Kan sung lo cu Thantlang kan sung lo. Full in kan kut ah kan lak lo ca si. Cucaah kan pu le an um ko. CNFA hruaitu si hna seh, CC si hna seh, CDF upa hruaitu an um ko hna. Meeting an tuah lengmang ko. A caan a phan te ko lai. Hriamnam hna zial ta a hau. Pawngkam thil sining zoh ta a hau rih. A zat ti tikah an phom ṭhan te ko lai. Nan lung dong hlah seh. Atu Thantlang lak zong ah khin nan kir ngam hlei la lo cu. Cucaah kan ralkap hna hi soisel hlah u, daw cang hlah u timi kha ca kan duh hna. Ka bia fak deuh sual le. Ram Hei Thang, don't be afraid of anything because you are the, telling the truth. We respect you. Thank you, bro. Thank you so much. Okay, a si ahcun ka bia van sau pa ca kha kha ka van um seh ka va tan ta a ruah comment pawl kha chim ka tim lo nain comment pawl ah khi kan ralkap hna soisel a tam tuk caah khi kai ka rem lem lo. Thil ṭhalo an va tuan hai an soisel hna cu a poi ka ti lo cu mipi ralkap in si cu an palnak cu nan chim ko hna la cu ral do kong ah nan na thlak tuk caah an lung vai vuan ti cang tu khi CDF le CNA CNF zong an lung ba a vai vuan a vai vuan tu mipi thotho kan si cu. Ka bia fak lu sala sorry tua. Asiahcun a donghnak lei ka lut lai i MDF Mara a cunglei kha Chin Brotherhood CNO CNDF nih Pastor Valal Valal Soma an vuak. Atu ah Mara ram ah Chin Brotherhood thotho a simi AFA le MDF Mara nih thil ṭhalo an tuah ve hoi. Zei thil dah a si ti ahcun Lailengpi khua i CDF Mara Chinland Council chungah telmi CDF Mara i an president pa inn an chut, an tingpiak. An tingpiak le zeiti dan ti ra seh i ngaithiam rak kan hal sen ti. Va kal seh zeiti dan tuah lai an tlaih lai. Inn ngeitu kha inn ngei lo a ngei lo tu nih rak kan hal ngaithiam rak kan hal sen ti. E a inn cu Mara ram chungah Lailengpi ram Mara ram chung pi an zuar ko nain hohmanh an caw duh lo. Aca MDF tuahsernak kha a dik lo ti kha si. Atu lio ah CB pawl khi ve ka ti a caan ah cun luak khin an chuak pah. Kan fuan ah ca si lo. CC nih cucu an tuah i ṭhalo nan tuah timi tuah thawngpang pakhat hmanh ka thei lo. Kum li chung kan dothlennak ah CC nih cucu an tuah i timi thawngpang chiami tete cu a caan ah cu a um ve. Tahchunhnak ah kei sungnak ah i theithiam lo ruangah fung i tuknak tete ca um. Thongtlak ruangah nunnak liam sual timi te hna ca um ko. Asinain hramhram in thil va tual va vei pawl tu ah CC leng ka thei lo. CB cu AA Chinram chuah nan luhpi hna nan hnawter Chinmi vialte a kan buaiter dih. AA nih a kan buaitermi a za ti loin nanmah nih Chinram chungah CB nih buainak nan ser chih chin hawi. Drugs kong ah siseh, pastor tlai le vuak kong ah siseh, nu tlaihhrem kong ah siseh, thahnawn kong ah siseh, Federal democracy siseh, ram siseh ca tu in cu CB le A pawl cu nan hmu ca sang bak lai. Thonginn ah hi thonginn hi nanmah ca sermi a lo la dah ka ti. Chin ram hi federal democracy ram si cang. Tahchun ah si cang seh law CB le A hi atu ning bantuk in cawlcang u law taza cuai le thongthlak ding cu nanmah thonginn cu nanmah ta bak si lai. MDM Mara tuahsernak tuah CB chungtel finung taktak hoi CB lei um hoi. Ka ṭhu mun in nan thawngpang ka thei dih he. I'm here. The Chinland information's here for Chin people. For Chinland and Chin people. Ralṭha tein thawngpang ka phuan peng lai. A ka domi nang ka do lai. A ka fualmi nang ka fual lai. A ka pammi nang ka pam lai. A ka pammi tampi lakah thluachuah ka hal piaktu nan tampi ve. Thla ka na campiak ka timi tam tuk nan um. The Chinland information. Ka kalnak kip ah mipi nak ka dawmi tam tuk an um. CB le CB supporter le CB ralkap le AA lawng nih an ka fuat. A dang pawl zong ka dawt tuk. Federal democracy kan hmuh hlan hrimhrim i mah bantuk hriamtlai phu lulak nih Chinram kan uk lai i Chinram ah uknak kan kalpi lai an ti ahhin an ti atu hmanh ah an tuahser nan hmu ko hi aw. Anmah nih uknak van kalpi sual hna selaw Tahchunhnak ah US American American khi America America khi nan theih Biden te pawl nih an hruai lio zeitluk in dah America an hnawm tam ti. Donald Trump nih a van hruai in zeitluk in dah thil a van i thleng. Refugee cal ti pawl cu thawngpang chiat ah tampi um ko ee. Thil tampi a thleng cu. Cu ve bantuk atu i Min Aung Hlaing chan i Min Aung Hlaing chan a van dih i CB le AA nih kan uk sual hna sehlaw Chin mipi Israel miphun Babylon Babylon sal i an rat tan lio bantuk in kha kan um lai. Egypt sal i an tan lio bantuk kha kan um ṭhan thotho lai. Ahohmah nih an ka stop kho lai lo the chill information cu ka dam ko ahcun. Tangka ti ahcun I don't have. Motor ka ngei lo. Zeihmanh ka ngei lo. I don't have nothing. I don't have nothing khi si. I'm zero. Asinain ka thinlung ca rum. Chinlang le Chin mipi caah. Cucaah mipi zong nan lung vai vun hlah seh. I will stand by you guys. Kan dirpi hna lai. Okay, mah vial sala tuzan kan ruah khomi cu tuzan ka chimmi kha cu zakatela comment chung in ka bia kha van fak duh sia nangmah comment kha kan ti duhnak hna silo thil sining kha mipi sinah ka van fianter bia si mu nang ka theihthiam lai zong kan nawl hna. Okay, atu nai ka pa amin Sir Hniar Lian sirua ka ti ka bia van fak duh si le rak ka ngaithiam. Aruang cu CB nan tluk lo. CB nak CB nak CC na CC CB an ṭhawng deuh hei ti pawl. Thantlang ma nan lak kho lo. Falam Zahau pawl, CB supporter pawl, CNDF supporter pawl nih CC an soiselnak biafang kha dawh. A hlan i CC thi ding a ṭanmi pawl na tuah nan hman ve cang le Falam bia kha nan char i Chinland cozah ralkap dohnak nan hman cu. Mifim rian si lo. Milai upa pipi kan si hna. Kan mui tete, kan mui tete zoh ah hin kan mui tete zong ah car pa cang. Hnirlian, looks like you have everything. I don't have anything. Okay? I, me, myself. That's it. Okay. Asia cu guys tuzan kan ruah khom cang ve selaw ka bia van cian sual deuh nak zong ko lai i ngaithiam kan hal hna. Nan lungfak set ding ka chim mi si lo maw? Thil in kan lungfim deuh seh. I ṭhang cang hna usih. Atu hi myo pipi kan kap cang lai hi. Kawlrampi myo zang ka te lai hi. Than Hakha Thantlang ka ṭhan te lai hi. Kan hlau ṭhan caan a za. Kan thinlung a zawrmi vialte kha kan hlip ṭhan tha ho. Mipi nan hlip ahcun CDF a zammi ralkap tampi an kir lai. Mino tampi ralkap ah lut ṭhan lai. Ral an do ṭhan lai. Mipi na biapi tuk kan dothlennak ah timi kha a donghnak chim ka van duhmi si. Okay, the Chinland Information nih tuzan ah mipi thinhunnak le the Chinland Information the Chinland Information page chungah ummi thinhunternak le biachia ti pawl ka chim sualmi a um ahcun ngaithiam kan hal hna. Up here, God bless you all. See you tomorrow night on time, guys. Have fun.